Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwendeka alikĩlĩĩle na kũĩkĩĩthya athũkũmi ala mathũkũmaa mĩũndanĩ ya mananasi ungu wa kambuni wa Del Monte kũũya Oldonyo Sabuk Matũngũlũ mainaendeea kũthĩna ĩtina wa maovisa ma kanzũ kwĩthĩwa mayĩsiĩĩa ngalĩ ila imatwaa wĩanĩ kĩaonĩ kĩla kĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masaku na ĩla ya Kiambu, kwa kĩla meũweta ta methĩĩtwe mayosa ilovia sya kwathũkĩa na kũsyathũkĩa ene nthĩ mailasimĩka kũthi mũendo mũasa kwosea ngalĩ mũkĩlanĩonĩ wa kaunti ya Kiambu. Amwe ma ene nthĩ maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kwa ĩlungu ya mwei ũmwe nĩmethĩĩtwe mayĩsĩla ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa mĩtambũkĩle yoo na ĩngĩ kwĩkĩa mathayũ moo mũisyonĩ wa kũvithũkĩwa nĩ nguũ na mbiti, na mũno ala malikaa wĩanĩ ũtukũ mayumbũla kĩĩ kĩothothetwe nĩ maovisa asu ma kanzũ ala methĩĩtwe maivata ngalĩ isu kũkĩla kĩaonĩ lelũnĩ ũsu. Boniface. Nĩ nthĩ aya maelesya kana maendee na ĩsĩla ĩvinda yũmũ, na mũno mũno ala mathũkũmaa na kambuni wa Del Monte, mawĩta ta maendee na ĩkumbĩlwa nĩ mathĩna yĩla maendete kana kuma mawĩanĩ moo, kwĩthĩwa ngalĩ ila matũmĩa ilasimĩka kũtĩsya syalo syoo katĩkatĩ na kũmaumĩsya mũinganĩsyo kana ũtee wa kĩao kĩĩ kya ũsĩ wa Athi, na kwĩthĩwa na mĩisyo mingĩ ĩla mesĩlaa nzĩanĩ ta nguũ ila syĩ ũsĩnĩ ũyũ wa Athi, katĩ wa mathĩna angĩ. Tukiangalia kutoka hii mzozo wa barabara ulianza, maji karibu barabara, tulipitia magumu. Sasa hatuamini kama wakati huu tena ambao barabara imekuwa sawa, County Council haitaki kuturuhusu magari ziingie, magari zinashikwa, unapata gari inakuja inasimama hii ng'ambo ingine ya Kiambu. Wamama wanatoka all the way from kwa Mwaura mguu, mtu anaweza shikwa, hata mtu unapata wakati kama huu kuna zile mikasa mingi, unaweza pata mama anaweza hijakiwa na wakora kwa barabara. Ĩso ve kĩveti o vaa mokĩte saa 10 sya ũtukũ, moka methĩa nguũ iia o vaa ũtee wa lelũ. Paati nũndũ manaĩ na kĩkundi, mosa mavia makũna nguũ. Nenda ũkũlya atĩĩ, mwenda mũndũ ũmwe akw'e nĩ kana wĩse ĩthĩa kaunti nĩmũka mũsembete? Maelesya kana vai na ũtheu kana kĩtumi kĩelesye nesa ĩũlũ wa mathĩna ala maendee nao mekumbĩla kana kũsiĩĩwa kwa ngalĩ ithi, na enda vethĩwe na ũmĩlu katĩkatĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku kũmavetea thĩna ũyũ. Tene nĩtũnaemanataw'a ndũnyũ o vu sokonĩ nĩ Del Monte, nũndũ mena mbasi ila makomboete sya contract. Lakini nĩvesie ũvika vandũ tũyaaĩw'a Del Monte mũthenya o na ũmwe yĩsĩte ĩw'a koti kana ĩyĩtw'a koti. Lakini nĩwĩsĩte ĩthĩa ve na mũisyo nũndũ mbesa ila meĩtw'a, ĩ kaunti ndĩũthambalala ĩkasya atĩ twenda kĩna kuma vala ve Del Monte. Nyie mwene namatavisye na na contact director wa revenue Machakos County, namũtavya kĩla ngwenda. Ĩta Del Monte mesanĩ ũmatavye wenda one, two, three, maũndũ aa nĩmo wenda meanĩw'e. Entha nĩ mbesa ndũtonya asya ndũwenda mbesa, na nĩ mbesa ũtomatavya nĩ syana. Number two, kĩao kĩĩ wene vaa, kĩao kĩĩ tũnatũĩte vaa, tũyĩaĩa na mbũti vaya. Na athũkũmi asu manaĩaa na mbũti o kaunti ĩsu yĩ vau. Kaunti kĩla yeekie kĩnene nĩ kũthamya mbaria vu ĩkatwaa ĩũlũ. Ĩla mbaria wesie ĩthĩa kĩao nĩkyaomboka. Angĩ nĩmambĩĩe kũthama maisyoka Kiambu County nũndũ vai ũndũ mũndũ ũtonya kuma, makathamĩa makaiĩkala ku. Mũndũ akauma mũsyĩ wake akaiũthama ku. Nũndũ kũi ũndũ mũndũ ũtonya kuma vaa nginya maaũ akaenda ũvika Wamanĩ, Kĩtĩnĩ, kana kwa Mwaura nĩ kũasa. Tũkũlya ũact mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. O ĩngĩ nĩmaelesya kana nĩvatonyeka vakethĩwa vate na ngwatanĩo nzeo katĩkatĩ wa maovisa kĩvathũkany'o ma wosany'a wa koti kaũndĩnĩ ya Masakũ, mũno mũno nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kana kĩlĩo mbunge kya Matũngũlũ. Na andũ ala wene maikũna maũndũ asu, ti ta ve na coordination nzeo between county government ya Masakũ headquarters, ĩla ĩ Masakũ town, na vaa Matũngũlũ sub county, vala Ngula ũũngamĩĩte. Nĩtũ need kyeni kuma vala ve sub county administrator, kuma vala ve director wa revenue, director wa transport, mũthambalale mũtũtavye atĩĩ, kĩla mwenda nĩkyo kyaũ? County government ya Masakũ, vai ũndũ mwaĩsa kwona mũtonya kwĩkala nthĩ mũka dialogue na Del Monte. Mbasi isu ikatonya kũlika sokonĩ, ikosa andũ, nũndũ nĩ mũisyo kwa aingĩ. Honorable Wavinya Ndeti, wamama wanaamka saa 10:30. We don't see the meaning ya huyo, ya county council kuzuia mabasi kuingia kwa sababu tunahitaji usaidizi wako. Ebu tokezea. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.